Kierownica w Formule 1 to ten element, który jest największą zagadką dla kibiców, ale trudno się dziwić. Dziesiątki przycisków, a jeszcze więcej funkcji. Dziś lepiej poznacie jej historię oraz funkcjonowanie, a pomoże w tym legendarny inżynier Formuły 1, który projektował bolidy m.in. dla Mansella, Senny, Prosta czy Schumachera. Jeżeli spojrzymy sobie na lata 50., 60. i 70., to zobaczymy, że tych zmian za wiele nie było. Modyfikacji ulegał tylko kształt oraz wymiary kierownicy, no bo nie było elektroniki, która kontrolowała ważne funkcje samochodu. Jak zauważył dziennikarz Giorgio Piola, te o mniejszej średnicy były wykorzystywane przez kierowców, którzy siłowali się ze swoimi samochodami. Na drugim biegunie znajdowały się kółka szersze, z których korzystali zawodnicy preferujący delikatny styl jazdy. Obszywano je chociażby zamszem dla uzyskania lepszej przyczepności w dłoni. Elektronika zaczęła pojawiać się na przełomie lat 70. i 80. Przełącznik wbudowano nawet w kierownicę Jamesa Hunta w 1978 roku. Ten element prawdziwą rewolucję przeszedł za sprawą naszego dzisiejszego gościa. W 1989 roku w modelu Ferrari 640 zainstalowano pierwszą półautomatyczną skrzynię biegów. Tym samym kierowca nie zmieniał biegów za pomocą drążka z prawej lub lewej strony, ale dzięki manetkom zainstalowanym w kierownicy. Panie i panowie, teraz przed Wami fragment mojego wywiadu z Johnem Barnardem, prawdziwym magikiem innowacji w Formule 1. I would like to talk with you mostly about the steering wheel because you are the man who discovered semi-automatic gearbox. How does it work? It's let me go back through the story a little bit. This was back in when was it? 87 actually, when I first went to Ferrari and I came in to design a new car, completely new car. One of the things that had always frustrated me was the gear shift, the mechanical gear shift, because not just the operation of it, not just the fact that the driver had to steer with one hand and then move the gear lever with the other, which was never easy in a racing car because everything is so small. But the fact that to get the gear shift, the mechanical gear shift to go past the fuel tank, past the engine, connect to the gearbox, caused, for me anyway, it caused a lot of confusion, a lot of compromise, I suppose. I read that Ferrari didn't believe in that solution. That's true? Well, I met a lot of resistance because we had actually built a test car in Ferrari with the system. That was in 87, we actually had a test car running with the system. But then in 88, the Enzo Ferrari died in the middle of 88, and that brought about considerable changes in Ferrari. We never raced that car, the 1988 car never actually raced. From that car, I then modified it and produced the 1989 car, which was the first actual car to race with the paddle shift gearbox. But before that, this guy from Fiat, he was so nervous that this system would not work and that he would look stupid. Basically, he would look like he completely, if it didn't work. We had a big argument about this, and I said, fine. I said, here's my deal. I'm going to do it. I'm going to commit to this gearbox. I'm going to design the 1980 car with it. If it doesn't work, if it's a problem, a massive problem that is unfixable, or if we look completely stupid, then I tear up my contract and I go, okay? It was quite a big risk from my point of view, because it was a contract worth a lot of money. It was my reputation, if you like. Anyway, a long story short, very luckily, yes, Nigela Mansella won the first race with it. So yes, because I have to ask you about this race, because I was watching this race a few days ago before our conversation, and Murray Walker said that Ferrari changed 5 wheels, 4 tires, and 1 steering wheel. What was the problem in Nigel Mansella's car? Well,
again, unbelievably, it was not a problem with the electronics or with the gearbox. Nigel was going round and round. He came on the radio and he was in a terrible state. He said, my steering wheel's falling off. No, he actually said, it's fallen off. I said, no, what do you mean, Nigel? He said, I've got to push the steering wheel against the flange on the steering column in order to steer the car. He said, I said, you better come in. Can you get in the pits? Yes, I can get in the pits. Come in the pits. So when he came in the pits, we took one look at the steering wheel, and the steering wheel itself was actually held onto by 3 bolts, and 2 of these bolts had fallen out. It was a mechanic problem. So the chief mechanic reached in with a new wheel and jammed it on the steering column. Now, that took very short time, but what the electronics people said was they said, we've not tested that wheel. We don't know whether all the electronics has actually even connected up in the right way. So, I mean, it was a complete luck because fortunately everything was correct. Off he went and finished the race. I made another big change to the steering wheel in 1995, the end of 95. Michael Schumacher was joining us at Ferrari for 96. Rules and regulations change all the time. I was looking at the cockpit. Once I put this in, I thought to myself, I was actually looking in our mock-up, why do I put a dashboard when I can't see it? Yeah. Once the steering wheel is there and my hands are on the wheel, there's only a little tiny piece I can see of the dashboard. So, and then if I put switches on the dashboard, the driver has to get his hand up under. It was ridiculous. And I thought, this is crazy. So then I said, right, I'm going to put all of the controls and the warning lights and everything, I'm going to build them into the steering wheel. So for 96, it was actually the end of 95 we designed it. But for 96, I came up with a steering wheel, a carbon steering wheel, which had all these things that were normally on the dashboard on the steering wheel. Od tamtego momentu kierownica zaczęła bardziej przypominać konsolę do gier aniżeli koło. Omówimy sobie oczywiście zasady jej działania, funkcjonowania, ale najpierw trochę słów o jej budowie. Aby zapewnić lekkość i wytrzymałość, ten element jest obecnie w większości wykonywany z włókna węglowego. Wykorzystuje się też włókno szklane, silikon, tytan i miedź. Kierownica waży tym samym nieco ponad kilogram. Tak naprawdę to wydrążona skorupa. Uchwyty mieszczą w sobie elektronikę oraz połączenie z kolumną kierownicy. Wyświetlacz, chociażby w modelu Mercedesa, jest wkładany przez otwór w górnej powierzchni, który zostaje następnie zamknięty przykręcanym panelem. Przyciski i pokrętła są przymocowywane do oddzielnych paneli zamieszczonych od tyłu. Są one drukowane w 3D. To typowe zastosowanie tej techniki produkcji w Formule 1. Wspomniałem o wyświetlaczu. Od 2014 roku kierowcy korzystają z ekranu stworzonego przez McLaren Applied Technologies. No i ta zmiana zbiegła się z wprowadzeniem w Formule 1 ery hybrydowej. Dzięki tej innowacji kierowca ma na swoim ekranie, na swoim wyświetlaczu znacznie więcej informacji. Nowszy model PCU8D wyświetla nawet 100 stron informacji. Wszystkie z nich można dostosować pod indywidualne wymagania teamu i kierowcy. Możliwe jest monitorowanie różnych aspektów hybrydowej jednostki napędowej i innych ważnych danych, takich jak temperatura opon. Musimy też powiedzieć co nieco o kolumnie i o mocowaniu. Od lat 80. te kokpity są nieco mniejsze, nieco węższe, zmieniły się wymiary tego miejsca, w którym siedzi kierowca. Dlatego też przed jego wysiadnięciem z bolidu konieczne jest usunięcie takiej kierownicy. I służy do tego mechanizm, który nazywa się Quick Release. Mechanizm sprzęga się z pasującymi wypustami w taki sposób, aby unieruchomić ją w pozycji godziny 12. Następnie sprężynowe łożyska kulkowe wchodzą w rowek, aby zapobiec niezamierzonemu zsunięciu. By usunąć kierownicę, należy pociągnąć za kołnierz na mechanizmie. Zwalnia to nacisk na sprężyny łożysk kulkowych, dzięki czemu naszą konsolę można ściągnąć z kolumny. Co ważne, niektórzy kierowcy wolą mieć ją bliżej ciała, a inni dalej.
dalej. Jest to uzależnione od stylu jazdy. Dobry przykład to Ferrari z 2010 roku. Fernando Alonso chciał bardziej zginać łokcie w trakcie jazdy, a Felipe Massa wręcz przeciwnie. Dlatego też kierownica Brazylijczyka była nieco bardziej wciśnięta w bolid. Współczesnej kierownicy Formuły 1 nie ma bez wielu przełączników i przycisków. Za te do analizy posłuży nam wykorzystywana przez Lewisa Hamiltona i Valtteriego Bottasa w Mercedesie w 2019 roku. Ma ona łącznie 25 przycisków i przełączników oraz oczywiście sprzęgło i łopatki zmiany biegów. 5 z nich modyfikuje ustawienia hamulców samochodu. Kierowca może przesunąć balans hamowania z przodu na tył lub odwrotnie. Jest w stanie także zoptymalizować równowagę hamulca dla pojedynczego zakrętu. Może w dodatku zmienić stopień hamowania silnikiem. Kolejne 3 przełączniki sterują mechanizmem różnicowym, wielkością przeniesienia momentu obrotowego między tylnymi kołami przy wjeździe, szczycie i wyjeździe z zakrętu. Pozostałe regulują chociażby ustawienia jednostki napędowej, czy też zmianę danych wyświetlanych na ekranie, aktywację radia lub ogranicznika prędkości w pit-stopie. Ważnym elementem wyświetlacza są diody, które pozwalają kierowcy zmienić bieg w idealnym, w najlepszym momencie. W analizowanym przez nas modelu kierownicy, modelu Mercedesa z 2019 roku, takich diod jest 15. No właśnie, dużo mówimy o tym, jak kierownica wpływa na styl jazdy kierowcy, w jaki sposób kierowca może kontrolować swój bolid, ale czy zawodnicy mają jakikolwiek wpływ na to, kiedy ta kierownica jest tworzona i produkowana? Tak, i to dość duży, ponieważ jest ona dostosowana do indywidualnych potrzeb. Zarówno ergonomia kierownicy, jak i fizyczny układ kształtu i uchwytów jest dopasowywany do dłoni. Te zmiany nie są wprowadzane tylko na początku sezonu. Praca nad konstrukcją kierownicy to proces ciągły. Na przestrzeni roku zawodnicy mogą poprosić o modyfikacje w manetkach oraz rozmieszczeniu przycisków i przełączników. Decydują się na to na przykład wtedy, gdy zmieniają tor z jednego na drugi. Dobrze wiemy, że Formuła 1 to sport, w którym kierowcy osiągają zawrotne prędkości i wielu zmian na kierownicy dokonuje się w trakcie jazdy. Kierowca przecież nie zatrzymuje się na poboczu, żeby zmienić na przykład mapowanie silnika. Dobrze też wiemy, że niektóre przyciski mogłyby zostać wciśnięte w trakcie jazdy przypadkiem, ale i tutaj teamy Formuły 1 znalazły odpowiednie rozwiązania. Wiele przełączników wymaga dużej siły dotykowej. Ponadto dają informację zwrotną, jeżeli coś zostanie niechcący aktywowane. Wokół niektórych zainstalowane są małe plastikowe obręcze, które uniemożliwiają wciśnięcie przycisku w momencie zderzenia lub wypadku. Układ tych obręczy zmienia się też w zależności od toru. Dobry przykład to najwolniejszy zakręt w kalendarzu na torze w Monako, gdzie kierownicą wykonuje się pełen łuk. A z ilu kierownic skorzysta kierowca w trakcie jednego sezonu Formuły 1? Średnio z 3 lub 4, no bo tak zostało to podane chociażby na stronie Mercedesa. Proces powstawania jednej zajmuje około 80 godzin i zaangażowani są w to projektanci, mechanicy oraz elektronicy. A ile kosztuje jedna kierownica? Średnio $50 000, co po przełożeniu na złotówki daje nam aż 180 000 złotych. A czy jest jakiś inny element wyposażenia bolidów Formuły 1, który chcielibyście lepiej poznać? Dajcie znać w komentarzu, jeżeli coś takiego jest. Postaram się przygotować na ten temat odcinek i wkrótce na ten kanał z nim powrócimy. Zachęcam do tego, aby teraz kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować kanał i nacisnąć w dzwoneczek, no bo jak taki odcinek się pojawi, to warto być z nami na bieżąco.